Ad nkemmel tura deg usentel-nni iwumi semmaɣ Amidag di tudert-iw. Aselmed-agi kkseɣ-t-id s umata si tebrat i Igalaṭiyen, yerna deg uḥric-nni amenzu beggneɣ-awen-id belli llan sin n wudmawen n umidag. Yella wayen ixdem umidag fell-aneɣ, yerna ayagi yessefraḥ-aɣ akken ma nella, yerna aṭas i yesselmaden fell-as. Lameɛna udem-is wis sin, d acu ara yexdem umidag di tudert-nneɣ nekni? Yerna ar waṭas n yemdanen ayagi ur yessefraḥ ara mliḥ. Yerna drus maḍi i nesselmad fell-as. Rniɣ nniɣ-d daɣen belli tabrat-agi i Igalaṭiyen mačči d iɣeblan kan i d-tettbeggin, meɛna tefka-d tifrat daɣen. Yerna tifrat-agi d xemsa-nni n leḥwayeǧ seg waydeg ara nettwaserreḥ s ttawil n umidag n Yasuɛ. Yerna deg uḥric amezwaru nwala-d snat n leḥwayeǧ deg waydeg ara nettwaserreḥ. Igalaṭiyen 1:4, d aserreḥ si zzman-agi n tura amcum. Ma d aserreḥ wis sin, acḥal gar-awen i yecfan d anwa-t? D ccariɛa, yerna d wagi i yesxelɛen aṭas gar-awen. Bɣiɣ ad as-d-ɛiwdeɣ tikkelt nniḍen belli nekki mačči ɣef lqanun n tmurt i ttmeslayeɣ. Ur ttmeslayeɣ ara ɣef lqanun n ddula. Ttmeslayeɣ-d ɣef lqanun-nni ara nettṭebbiq i wakken ad nuɣal d iḥeqqiyen zdat n Yillu. Nekk ttamneɣ belli lɛahd ajdid s umata isselmad-aɣ belli ilaq nekni s imasiḥiyen ad nettqadar leqwanen n ddula. Ḥala ma yella lqanun-agi n ddula yella mgal yerna ixulef ayen i d-yeqqar Yillu, di teswiɛt-agi d Illu iwumi ara naɣ awal. Bɣiɣ ad d-mmeslayeɣ ɣef tlata leḥwayeǧ nniḍen ideg ara nettwaserreḥ deg uḥric-agi wis sin. Aserreḥ-agi, ad t-naf di tseddart-nni i d-ittabaɛen aserreḥ si ccariɛa. Igalaṭiyen 2:20. Igalaṭiyen 2:20. Yenna-d Bulus: ttwaṣelbeɣ d Lmasiḥ. Mačči d nekk i yettidiren, meɛna d Lmasiḥ i yettidiren deg-i. Ayen i ttidireɣ tura di tfekka, ttidireɣ-t s liman di Mmi-s n Yillu, netta i yi-iḥemmlen yerna isebbel iman-is fell-i. Ger tamawt tikkelt nniḍen belli d asfel-nni n Yasuɛ Lmasiḥ ɣef umidag i d-inuben s userreḥ-agi-ni. D acu ɣef i d-ittmeslay di tseddart-agi tis 20? Yerna teẓram, tiririt-ines mačči d tafyirt, meɛna d awal. D iman, swaswa. D iman-nneɣ. Ad nettwaserreḥ deg iman-nneɣ. Ttwaliɣ belli aserreḥ-agi yesɛa mliḥ azal am userreḥ nniḍen f aydeg i d-temmeslay tebrat-agi. Iman-nneɣ yettwaṣelleb akked Yasuɛ. Tella tsuqilt nniḍen i d-yeqqaren belli nettwaṣellab daymen akked Yasuɛ. Mačči d lḥaǧa kan i d-yeḍran deg yizri, lameɛna d lḥaǧa i yettkemmilen. S imeslayen nniḍen, nekkini neɣ iman-iw daymen yettkemmil yettwaṣellab yal ass d Lmasiḥ. Lmeɛna-s, nekkini wwḍeɣ-d ɣer taggara n yiman-iw. Ur bɣiɣ ara ad d-trefdem ifassen-nwen acḥal gar-awen i d-iɛeddan di teswiɛin iweɛṛen i ten-yewwin wwḍen ɣer taggara n yiman-nsen. Ttwaliɣ kra gar-awen bɣan ad d-refden ifassen-nsen. Acḥal gar-awen i d-yerran s lexbar belli tikwal Illu tewwi-d fell-as ad yessexdem tiswiɛin iweɛṛen mliḥ i wakken ad ɣ-yawi ɣer taggara n yiman-nneɣ. Lameɛna nekni ur ɣ-itteɛǧab ara lḥal, yerna ad neḥzen, ad nettcekti, ad s-neqqar i Yillu: "D acu akkagi txeddmeḍ deg-i?" Lameɛna Illu yebɣa kan ad k-yawi ɣer umkan anda ad tidireḍ. Igalaṭiyen 2:20. Nekk ttwaṣelbeɣ d Lmasiḥ. Wwḍeɣ ɣer taggara n yiman-iw. Teẓram? Nekk am waṭas n iqeddacen di ddunit, mɛamaleɣ d waṭas n yemdanen deg imukan yemxalafen, yerna mlaleɣ-d aṭas n yemdanen i iregglen f iɣeblan-nsen. Kra regglen ɣef tlawin-nsen, neɣ ɣef yergazen-nsent, neɣ ɣef twaculin-nsen. Lameɛna nekkini ufiɣ-d belli ugur-nneɣ n ṣṣeḥ ur nezmir ara ad nerwel fell-as, axaṭer nettawi-t yid-neɣ anda ma nruḥ. D acu-t wagi? D nekk, d iman-iw. Yiwen n ttawil kan i nesɛa i wakken ad neslek seg wayagi. D amidag. Nekkini bɣiɣ ad d-sfehmeɣ aserreḥ-agi am trewla deg wayen yeɛnan amḥizwar, zzux, d leḥmala n yiman. Ǧǧet-iyi ad sen-d-ɛiwdeɣ. Ayen yeɛnan amḥizwar, zzux, leḥmala n yiman. Yerna bɣiɣ ad d-iniɣ belli tlata-agi llan aṭas gar iqeddacen di tmezdayt ass-agi. Ilaq-iyi ad ḥadreɣ mliḥ iman-iw amek ara d-iniɣ ayagi, lameɛna ttwaliɣ belli iqeddacen akken ma llan, yerna seddaɣ-d ula d iman-iw, yerna d nekki i d amezwaru. Ilaq-aɣ yal ass ad nettɛassa yerna nettḥadar iman-nneɣ ɣef tlata-agi leḥwayeǧ i d-udreɣ. Ayen yeɛnan amḥizwar, zzux, leḥmala n yiman. Nekkini ufiɣ-d belli ulac amdan di tudert tamasiḥit ara iɣelḍen ma ur t-iwwi ara zzux. Ɣef ddemma n zzux yellan deg-neɣ i ɣ-ittawi cciṭan i wakken ad neɣleḍ. Yerna teẓram, nekkini walaɣ aṭas n imasiḥiyen i iɣelḍen f ddemma n zzux. Teẓram lukan ad tmuqlem akken ilaq, d anwa i d ddnub yakk amezwaru i yeḍran? D zzux, swaswa, yerna mačči di lqaɛa i d-yeḍra, lameɛna deg igenni. Yeḍra-d wayagi di tilti n Yillu akked tmanegt-is. Axemmim-agi yessagad aṭas. Ihi ma yella yeḍra-d zzux deg igenwan, acḥal ihi i yeshel yerna mliḥ i wakken ad d-yeḍru dagi di lqaɛa. Nekkini lliɣ d awḥid di twacult-iw, ur sɛiɣ ara la gma la weltma. Lliɣ d win iqefzen yerna iḥercen. Lliɣ daymen d win ineǧḥen ama deg uɣerbaz neɣ di tesdawit. Yerna s umata ttẓaggaɣ-d d nekk i d amezwaru. Akkagi i d-ddreɣ temẓi-w, yerna kemmleɣ akkagi almi d 25 iseggasen. Yiwen n gma-tneɣ ukud i cerkeɣ aṭas leqdic yenna-yi-d belli d nekk yakk i d amdan. D acu akken i d-yenna? Kečč d win yetteklen ɣef yiman-is akteṛ n yemdanen yakk nniḍen. Ur ẓriɣ ara ma iṣeḥḥa wayagi neɣ ala. Lameɛna ẓriɣ kan belli s ṭul n iseggasen nekk ttekleɣ ɣef yiman-iw. Yerna s umata, daymen ttenǧaḥeɣ. Sakin Illu ibeggen-d iman-is ɣer ɣur-i, yerna yebda ittbeddil-iyi. Mazal-iyi ur nekmaleɣ ara, lameɛna yebda ittbeddil-iyi seg uẓar, yerna am akken i t-id-mlaleɣ, nekkini beddleɣ abrid, leḥḥuɣ deg ubrid-ines tura, yerna seg wass-nni ur beddleɣ ara abrid maḍi. Meɛna, ilaq-iyi ad d-iniɣ belli tiswiɛin Illu yesseḍsay. Axaṭer, lliɣ ur ẓriɣ ara maḍi d acu i d-ihegga i tudert-iw, lameɛna, i wazal n 4 iseggasen mbeɛd mi ttwaselkeɣ, lliɣ zewǧeɣ d yiwet d tadanmarkit di Yarucalim, tella tettṛebbi igujilen. Daymi mlaleɣ d tmeṭṭut akked tmanya teqcicin deg yiwwas kan. Yerna imi ur d-kkireɣ ara gar teqcicin, ttbanent-iyi-d belli d lḥaǧa yessewhamen yerna mliḥ. Yerna teẓram, ilaq-iyi ad awen-d-iniɣ belli ma yella tebɣam ad d-tafem amdan yakk ur yewjiden ara i wakken ad yili deg umkan-agi, d nekkini s timmad-is. Dɣa s ṭul n yiseggasen, Illu yessexdem taswiɛt-agi i wakken ad yemɛamal d lettkal-nni sɛiɣ ɣef yiman-iw. Nekkini si ṣṣenf-nni n yemdanen mi ara d-mmagren ugur, lḥaǧa tamezwarut i xeddmeɣ, qqareɣ-as d acu i ilaq ad xedmeɣ. Lameɛna ad ḥemdeɣ Illu imi ass-agi qqareɣ-as d acu i yebɣa Yillu ad xedmeɣ dagi. Lameɛna ṭṭfeɣ aṭas n lweqt i wakken ad awḍeɣ ɣer dagi. Ad nwali kra n lweqt Ifilibiyen, ixef wis 2. Tiseddarin 3, 4. Yeqqar-d: "Ur xeddmet acemma s umḥizwar neɣ s zzux ur nemɛin, meɛna anzet, meɛna anzet, ḥesbet wiyaḍ nnig-nwen. Yal yiwen ur yettmuqul ara ayen yellan d ayla-s, meɛna ad imuqel nnfeɛ n wiyaḍ." Ihi, ayagi i d-neɣra d anemyal n leḥmala n yiman, neɣ ala? Ur xeddmet acemma s umḥizwar neɣ s zzux ur nemɛin. Ur ẓriɣ ara acḥal n leqdic ara iḥebsen di tmezdayt ma yella nṭebbeq ayagi. Acḥal n leqdicat yellan di tmezdayt i yettwaxedmen s umḥizwar? Acḥal n leqdicat di tmezdayt i yebnan ɣef lebɣi n umdan i wakken ad ixdem lḥaǧa meqqren? Imi d-nniɣ ayagi, mačči d tiyita i bɣiɣ ad d-wteɣ, lameɛna ayagi d ugur meqqren i yesfesden yerna yesxeṣren tudert n tmezdayt. Yerna ugur-agi ilaq ad nemɛamal yid-s. Yerna s umidag kan i nezmer ad nemɛamal yid-s, ulac abrid nniḍen. Yerna anemyal n wayagi ittwanna-d di snat n tseddarin-nni iɛeddan n Ifilibiyen 2. Yenna-d: ma yella kra n ṣṣber di Lmasiḥ, kra n useǧhed di leḥmala, kra n lemxalṭa di ṛṛuḥ, kra n leḥnana akked ṛṛeḥma, tigi d leḥwayeǧ ifazen. Yerna akken ma nella nḥemmel leḥwayeǧ-agi, lameɛna ur zmirent ara ad dduklent d leḥmala n yiman. Sakin Bulus yenna-d: kemmlet i lferḥ-iw, sɛut yiwen n ṛṛay, yiwet n leḥmala, yiwen n wul, yiwen n uxemmim. Ihi leḥwayeǧ-agi d tinemyalin. Taseddart tamezwarut d tis snat d ayen i nḥemmel merra, ma d taseddart tis tlata d tis rebɛa d ayen i nettidir ama deg yiman-nneɣ d wamek i nettemɛamal akked wiyaḍ. Yerna ma ur d-nusi ara ɣer umidag, yerna ad neqbel ttawil n Yillu, werǧin ad awḍeɣ ɣer tifrat n iɣeblan-inu. Ulac yakk abrid neɣ ttawil nniḍen ḥala amidag. Di Timutawes tis snat ixef 3, Bulus yefka-yaɣ-id tteswira yeddren ɣef wamek ara tili ṭṭbiɛa akked tikli n yemdanen deg wussan ineggura. Daymi dagi Bulus yebder-d 18 n ṣṣifat akked ṭṭbiɛat ara sɛun yemdanen. Mi ara tent-id-qqareɣ, bɣiɣ ad ken-id-necdeɣ i wakken ad tesneqdem u ad twalim acḥal deg-sent yellan di tmetti n wass-agi. Yerna imi di leɛmer-iw 70 iseggasen, zemreɣ ad wen-d-ḥkuɣ aṭas n leḥwayeǧ. Kkreɣ-d di Briṭanya gar sin n ṭṭraḍat n ddunit. Daymi ilaq-iyi ad d-iniɣ, tamurt n Briṭanya, ɣas akken ur telli ara s lekmal-is d tamasiḥit, lameɛna ad d-iniɣ belli d imdanen yettqadaren lqanun mliḥ. Yerna ufiɣ-d belli mi ara ttmeslayeɣ i yilmeẓyen n wass-agi amek i yella lweqt imir-nni, ur yi-ttamnen ara belli d tidet i sen-d-qqareɣ. Nekkini rziɣ daɣen ɣer tmurt n Sswid deg 1947 ɣef leqdic, yerna zemreɣ ad d-iniɣ belli Sswid d tamurt yakk yettaggaden Illu gar tmura. Tzemreḍ mi ara tleḥḥuḍ deg ubrid ad tḥulfuḍ s tugdi n Yillu, yerna deg wass n unejmuɛ ad d-tafeḍ imdanen tteddun ɣer tmezdayin, yerna tzemreḍ ad tamneḍ imdanen n tmurt-agi axaṭer ttmeslayen tidet yerna d imekdiyen. Uɣaleɣ ɣer tmurt n Sswid tikkelt nniḍen deg 1984, dɣa yesteqsa-yi-d yiwen akken n ilemẓi amasiḥi yellan d aneɣmas. Yesteqsa-yi-d ɣef wamek i d-kkreɣ, yerna mi s-nniɣ, yerna weṣfeɣ-as-id tamurt-nsen deg iseggasen-nni iɛeddan, yella ur yezmir ara ad yamen belli d tamurt-is i ttewṣafeɣ. Axaṭer di kra kan n iseggasen tamurt-agi tbeddel seg uẓar deg wayen yeɛnan ṭṭbiɛa akked tikli n yemdanen. Mi d-usiɣ tikkelt tamezwarut ar dagi deg 1967, tella d tamurt n lehna d ṭṭmana, yerna lɣaci mačči d imasiḥiyen merra. Lameɛna deg wakken d tamurt yethennan, imdanen merra ttmennin ad d-ruḥen ar dagi i wakken ad d-rewlen seg uɣeblan-nsen. Ɛni akkagi tga ass-agi la Nouvelle-Zélande? Twalam lumuṛ ttbeddilen di ddunit merra, yerna ttbeddilen s lemɣawla meqqren. Yerna yewɛer-aɣ i wakken ad neqḍeɛ lemɣawla-agi n ubeddel. Lameɛna ttwaweṣfen-d dagi, di Timutawes tis snat ixef 3. Lḥaǧa i ḥemmleɣ di Tira Iqedsen tenna-d kullec akken yella. Ur tetteddu ara s iḥulfan, mačči d amenni i tettmenni leḥwayeǧ. Ṣḥant lemɛahdat-ines, ṣḥant daɣen nndarat-ines. Ihi Bulus yenna-d: ḥṣu ayagi, tzemreḍ ad tetḥeqqeḍ deg wayagi. Deg ussan ineggura, deg ussan ineggura ad ilin lewqat iweɛṛen. Di Tira-inu Iqedsen, tafyirt-agi ad ilin lewqat iweɛṛen tettwasuqel-d lewqat n lxiq. D ayen yesɛan azal imi 40 n yiseggasen ayagi ɣer deffir imdanen ur ttmeslayen aṭas ɣef lxiq. Lameɛna ass-agi amejjay uɣur ara truḥeḍ ad k-d-yini ugur-inek d lxiq, yerna ayagi iṣeḥḥa. Daymi ayagi d abeddel meqqren i d-yeḍran di 50 n yiseggasen-agi ineggura. Tura ad d-nwali ssebbat n lewqat-agi iweɛṛen. Yerna mačči d leslaḥ anaɛur i d ssebba. Lameɛna ssebba n wugur daxel n umdan i tella, axaṭer daxel-is i d-beddun iɣeblan. Imdanen ad ilin d wid iḥemmlen kan iman-nsen, d iṭemmaɛen, d imzuxxiyen, d imkebbren, d ijeddaren, d imɛuṣan imawlan, d inekkaren n lxir, ur ttqadaren ara Illu. Ur seɛɛun ara ṛṛeḥma, qquren wulawen-nsen, d iqejjamen, d imencaf, d uqsiḥen, d iɛdawen n lxir, d ixeddaɛen, d iḥemmaqen, d wat ttnefxa, d wid iḥemmlen zzhu wala Illu. Tzemrem ad yi-d-tinim acḥal si ṣṣifat-agi i yellan di tmetti n wass-agi, yerna mačči deg yiwet n tmurt kan, lameɛna deg waṭas n tmura di ddunit merra. Bɣiɣ ad d-jebdeɣ lwelha-nwen belli ugur yella di tefyirt-nni tamezwarut i d-yeqqaren: imdanen ad ilin d wid iḥemmlen iman-nsen. D leḥmala n yiman iseg ara d-ffɣen merra wuguren-agi nniḍen. Yezmer ad d-tiniḍ belli wigi mačči d wid yettruḥun ar tmezdayt, mačči d imasiḥiyen. Mačči d ayagi i d-yenna Bulus. Yenna-d di tseddart i d-itteddun ad d-ttbanen d wid yettaggaden Illu. Bulus ur d-yeqqar ara ttaggaden Illu wid ur yuminen ara s Yasuɛ. Imdanen-agi ttbanen-d sufella belli d imasiḥiyen i llan, meɛna nekren tazmert n Yillu. D acu n tezmert ihi i nekren? D tazmert-nni ara ibeddlen imdanen iḥemmlen iman-nsen. D ayagi i d-ittmeslay Bulus. Teẓram? Yezmer ad ilin imasiḥiyen d wid yettqadaren yerna mliḥ. Ur ttessen la lehyuf, la ddexxan, yerna ur ttsekkiren ara, ur xeddmen ara ddnubat-nni ibanen. Yerna d wid yettxelliṣen ṭṭlaba-nsen. Yerna mi ara nehṛen takeṛṛust ur ttilin ara d ugur deg ubrid. Yerna ad ilin d wid irekzen yerna iḥemmlen kan iman-nsen. Iṣeḥḥa wayagi? Yerna ṣṣenf n yimdanen-agi ttbanen-d ttaggaden Illu, lameɛna nekren tazmert-nni n Yillu i izemren ad tbeddel imdanen s ugẓar. Yerna ma ur nemɛamal ara d yiman-nneɣ, ur nettizmir ara ad nbeddel seg uẓar. Lmeɛna n wayagi d akken ad mɛamaleɣ d iẓuran n ttejra. Ur ttemɛamaleɣ ara kan d wayen yellan sufella. Yerna akkagi i d-qeddmen ama d Yasuɛ ama d Yeḥya aɣeṭṭas Linǧil, nnan-d tura acaqur ihegga ɣer iẓuran n ttjur. Yerna kra n ttejra ur d-nettak ara lfakya lɛali, ad tettwagzem, ad tettwaḍegger ɣer tmes. Ihi Linǧil ur yebɣi ara ad ibeddel imdanen sufella, lameɛna yebɣa ad ten-ibeddel seg uẓar. Yettemɛamal d iẓuran. Yerna aẓar d leḥmala n yiman, d mi ara ḥemmleɣ kan iman-iw. Yerna teẓram acaqur i izemren ad yegzem aẓar-agi? D amidag. Deg iseggasen n 60, nekkini kecmeɣ di leqdic n userreḥ si yir lerwaḥ. Dɣa bdiɣ ttemɛamaleɣ akked ddnubat-nni ibanen. Di lemtel ad ttwaserrḥen yimdanen si ddexxan, neɣ si ccrab, neɣ ad ttwaserrḥen si lehyuf. Lameɛna iɛedda kra n lweqt, ufiɣ-d iman-iw belli nekkini ttemɛamaleɣ d ifurkawen imecṭaḥ i d-iffɣen seg imeqqranen. Yiwen seg gar ifurkawen imeqqranen i d-mlaleɣ d aqḍaɛ n layas. Yerna aṭas n iciddan i d-itteffɣen mi ara yeqḍeɛ umdan layas. Yerna ma yella ur temɛamaleḍ ara akked uẓar-nni i yellan d aqḍaɛ n layas, ur yezmir ara umdan-nni ad yettwaserreḥ deg wayen t-icudden. Sakin rriɣ-d s lexbar belli ttemɛamaleɣ d ifurkawen imeqqranen. Lameɛna nekk ur wwiḍeɣ ara ɣer lǧedra n ttejra, yerna tzemreḍ ad tgezmeḍ ifurkawen akken i k-yehwa, lameɛna ttejra-nni ad tbedd, yerna ad d-xelfen ifurkawen-is. Di taggara, ibeggen-iyi-d Yillu belli ad mɛamaleɣ d iẓuran. Yerna aẓar d leḥmala n yiman, d mi ara ttidireɣ i yiman-iw kan. Yerna ma yella ur nemɛamal ara d uẓar-agi, ur nettizmir ara ad d-neṭṭef lbarakat n Linǧil i ɣ-d-ihegga Yillu. Leḥmala n yiman akked ṭṭbiɛa n Lmasiḥ ur ttdukkulent ara. Ilaq ad temmet deg-neɣ leḥmala n yiman, u ad as-neǧǧ i ṭṭbiɛa n Lmasiḥ ad d-tban deg-neɣ. Bɣiɣ ad wen-d-iniɣ daɣen belli yelha-yak mliḥ ad twaliḍ iman-ik akken telliḍ kan. Ur s-qqar ara nekk d win yelḥan mliḥ di ṛṛuḥ. Nekk ur bɣiɣ ad ḥekmeɣ ɣef yiwen, axaṭer Illu yeččur d leɛnaya d ṛṛeḥma akked ṣṣber, ad ikemmel amɛamal yid-neɣ. Lameɛna ur ttkellix ara iman-ik mi ara tɣileḍ belli tewwḍeḍ ɣer umkan di ṛṛuḥ keččini ur tewwiḍeḍ ara. Senqed iman-ik ma yella d kečč i d talemmast n tudert-ik. Axaṭer d ayagi ara k-d-yefken tiririt. Di Matta ixef wis 16, Lmasiḥ dagi yefka-d ccuruṭ i wakken ad ten-tbeɛ. Neɣ s imeslayen nniḍen, deg ubdil ad d-iniɣ ccuruṭ, zemreɣ ad d-iniɣ iqeddimen imezwura i wakken ad netbeɛ Yasuɛ. Matta ixef 16, 24, 25. Imiren Yasuɛ yenna i yinelmaden-ines u yemmeslay i lɣaci merra: Win yebɣan, win yebɣan ad iyi-d-itbeɛ, ad inkeṛ iman-is, ad ibibb ṣṣalib-is, imiren ad iyi-d-itbeɛ. Axaṭer win yebɣan ad isellek tarwiḥt-is, yerna akkagi i yura di laṣel, ad tt-isṛuḥ. Meɛna win ara yesṛuḥen tarwiḥt-is fell-i, ad tt-yaf. Ihi d acu i d iqeddimen imezwura yesɛan azal ma nebɣa ad netbeɛ Yasuɛ? Mačči ma tebɣiḍ ad d-tɛiwdeḍ talalit. Axaṭer aɛiwed n tlalit yuɣal amzun akken d licara, i wakken ur xeddmen ara yimdanen ayen i ilaq ad t-xedmen. Ayen i s-tenniḍ i yiwen kan, ad k-yini nekk ɛawdeɣ-d talalit, ur d-qqar ara d acu ara xedmeɣ. Ayagi ur yettqenniɛ ara. Ihi win yebɣan ad yetbeɛ Yasuɛ, d acu i s-d-yenna d aqeddim amezwaru ad t-ixdem? D akken ad yenkeṛ iman-is. D acu lmeɛna-s? Lmeɛna n unkaṛ d akken ad tiniḍ xaṭi. Ihi iqeddim amezwaru, ma yella tebɣiḍ ad tebɛeḍ Yasuɛ, d akken ad s-tiniḍ xaṭi i yiman-ik. Ma d iqeddim wis sin, ad tbibbeḍ amidag-ik. Mačči d Illu ara iḥettmen amidag fell-ak. Ur s-iḥettem ara amidag i Yasuɛ, lameɛna d Yasuɛ s yiman-is i t-ibubben. D anwi d amidag-ik? Ad wen-d-fkeɣ snat n lemɛani. Amidag-inek d amkan anda i d-yemlal lebɣi n Yillu akked lebɣi-inek. Daɣen amidag d amkan anda ara temmteḍ. Ayagi d leqrar-inek. Ulac fell-ak aḥettem. Lameɛna ur tezmireḍ ad tebɛeḍ Yasuɛ ma ur t-texdimeḍ ara. Ihi ma tebɣiḍ ad t-tebɛeḍ, ilaq ad tnekreḍ iman-ik u ad s-tiniḍ ala i terwiḥt-ik, u ad tbibbeḍ amidag, amkan-nni anda ara temmteḍ. Yerna Illu yesɛa amidag mexṣuṣen i yal yiwen deg-neɣ. Mlaleɣ-d aṭas n yergazen i yettwalin belli amidag-nsen d tilawin-nsen. Ɣur-k kan ur tettizmireḍ ara ad trefdeḍ tameṭṭut-ik. Amidag mačči d lḥaǧa ara ḥettmen fell-ak, lameɛna d kečč ara yeddmen leqrar. Meɛna ur tezmireḍ ara ad telḥuḍ ɣer zdat ma yella ur terfideḍ ara. D acu lmeɛna-s ad tnekreḍ iman-ik? Di laṣel yenna-d ad tnekreḍ tarwiḥt-ik. Yerna s umata, imusnawen n Tira Iqedsen qqaren-d belli ccɣel n terwiḥt d axemmem, d lebɣi, d uḥulfu. Lebɣi d ayen i d-iqqaren bɣiɣ. Axemmem d ayen yellan deg-i i d-iqqaren ttxemmimeɣ. Ma d iḥulfan d ayen yellan deg-i i d-iqqaren ttḥulfuɣ. Ihi mi ara tnekreḍ tarwiḥt-ik, ad s-tiniḍ, mačči d ayen bɣiɣ, d ayen yebɣa Yillu. Mačči d ayen ttxemmimeɣ, d ayen d-iqqar Yillu. Mačči d ayen ttḥulfuɣ, lameɛna d ayen i d-yerra Ṛṛuḥ Iqedsen deg-i. Ihi llan tlata iḥricen ideg i ilaq ad tnekreḍ iman-ik, mačči d ayen i bɣiɣ, mačči d ayen i ttxemmimeɣ, mačči d ayen i ttḥulfuɣ. Mi ara txedmeḍ ayagi, tzemreḍ ad tebduḍ ad tebɛeḍ Yasuɛ. Mbeɛd ayagi, ad tizmireḍ ad d-tiniḍ Ifilibiyen 4:13. Ifilibiyen 4:13. Zemreɣ i kullec s win i yi-sseǧhaden. Nekk ḥemmleɣ ad tt-id-iniɣ akkagi. Zemreɣ ad xedmeɣ kullec, axaṭer yella win i yi-sseǧhaden daxel-inu. Meɛna ur tezmireḍ ara ad teṭṭfeḍ tazmert-ines daxel-inek, ma yella keččini mazal-ik tettidireḍ i yiman-ik. Yelha, ilaq ad nkemmel tura snat-nni n leḥwayeǧ i ɣ-d-yeqqimen seg waydeg ara nettwaserreḥ. Igalaṭiyen 5:24. Igalaṭiyen 5:24. Wid yellan n Lmasiḥ Yasuɛ ṣelben tanefsit s lehwat-is akked ccehwat-is. Deg wacu ara nettwaserreḥ dagi? Ur d-sliɣ ara. Amek? D acu iṣelben? D tanefsit. Seg wacu i nettwaserreḥ dagi? Si tnefsit, swaswa. Ilaq ad d-nessefhem d acu i d tanefsit. Tanefsit mačči d lǧetta-agi-nneɣ, Lameɛna tanefsit d ṭṭbiɛa-nni i d-teṭṭfeḍ makken i d-tluleḍ di lǧetta-inek. Yerna ṭṭbiɛa-agi i d-neṭṭef d ṭṭbiɛa yellan d taɣewwaɣt, yeččuren d lebɣi akked iḥulfan. Yerna lebɣi akked iḥulfan-agi ur ɛdilen ara d lebɣi n Yillu, yerna ur s-ɛǧiben ara daɣen. D acu i d tifrat n Yillu? D aṣelleb. Illu ur yesɛi ara maḍi tifrat nniḍen. Ǧǧet-iyi ad wen-d-mmeslayeɣ kter ɣef ṭṭbiɛa n tnefsit. Bɣiɣ ad tegrem tamawt ɣer tefyirt-agi i yellan di tseddart-agi i d-yeqqaren wid yellan n Lmasiḥ Yasuɛ ṣelben tanefsit s lehwat-is akked ccehwat-is. Ayagi ur yeɛni ara isem n tmezdayt. Meɛna imdanen-agi d ayla n Yillu. Mačči d les baptistes, neɣ d les pentecôtistes, neɣ d les presbytériens. Lameɛna d wid yellan n Yasuɛ. D acu i d licara? D acu i s-imxalafen ɣef wiyaḍ? Ur d-sliɣ ara. Nutni ṣelben tanefsit-nsen. Iyyaw, ad nruḥ i kra n lweqt ɣer Ikurantiyen tamezwarut 15, taṣeddart 23, anda ara naf ṣṣenf n yimdanen uɣur ad d-yuɣal Yasuɛ ad ten-yawi. Tebɣam ad teẓrem d anwa-ten? Mačči d les presbytériens, neɣ d les baptistes, neɣ d les pentecôtistes, neɣ d les catholiques. Yeqqar-d di tseddart 23, ɣef wayen yeɛnan ḥeggu, meɛna yal yiwen s nnuba-s. Amenzu d Lmasiḥ yeḥya-d yakan. Mbeɛd, wid yellan n Lmasiḥ, asmi ara d-iruḥ. Uɣur ara d-iruḥ? Ɣer wid yellan n Lmasiḥ. D acu i d licara n wid yellan n Lmasiḥ? Igalaṭiyen 5:24. D wid-nni i iṣelben tanefsit-nsen uɣur ihi ara d-yuɣal Yasuɛ? D imasiḥiyen-nni i iṣelben tanefsit-nsen s lehwat-is akked ccehwat-is. Ihi tura teẓriḍ amek i tzemreḍ ad tiliḍ si ṣṣenf-agi.